Kuv txiv, ua koj tsaug, ua koj tsaug, koj yog tus zoo kawg nkaus. Peb qhuas koj, peb hwm koj, me nyuam yuav lug rau koj txuj lug. Tswv Yexus muab koj cov ntshaav coj lug leem lug foob saum me nyuam taub hau tig ko taw lub qhov ncauj tus nplaig. Peb yuav lug kawm koj txuj lug, peb ua koj tsaug. Cia sab tas koj yuav teb me nyuam tej lug taij lug thov hab koj yuav nyob nrug me nyuam. Vaj Ntsuj Plig, cia koj coj moog lawv le koj tug dlej sab. Txhob cia moog me nyuam moog le me nyuam lub sab nyam, tab sis cia Vaj Ntsuj Plig koj coj moog lawv le koj tug dlej sab. Me nyuam ua koj tsaug, ua koj tsaug ib puas tsav yaam, cia Tswv Yexus Khetos koj ua tus tsom kwm hab koj yog tus tswj tus kaav, koj coj moog nyob ib txooj teev ntxiv moog yaav tom ntej. Ua koj tsaug, Amees. Vaajtswv qha nwg txuj lug kuas peb paub npaj tseg, moog nrug nwg nyob ua ke saum ceeb tsheej ntug. Tsi muaj nub tsi muaj hli, tsi muaj teeb tawm kuam ci. Yexus ua rua peb pum kev kav nrig, nrug Tswv Yexus nyob ceeb tsheej ntug, ua rua peb tau zoo nyob kaab sab lug, tsi muaj kev quaj, tsi muaj kev tuag, tsi txawj laug peb nyob tso sab pluag. Vaajtswv qha hub phau ntawv, qhov txhua chaw zoo nkauj kawg, luag muab kuv lug puag txuj kev hu plawg, hu lug nroog luag qhib kag tej qhov rooj cuag lub cag. Tsi muaj ib qho phem los sis qas, nrug Tswv Yexus nyob ceeb tsheej ntug, ua rua peb tau zoo nyob kaab sab lug, tsi muaj kev quaj, tsi muaj kev tuag, tsi txawj laug peb nyob tso sab pluag. Vaajtswv qha peb paub tsi muaj txag, tsi muaj tsaus, tsi muaj ib tug tuab neeg txawj laug, nrug kwv tij nyob ua ke, tsi muaj tuab neeg txom nyem. Peb moog cuag cov twb moog ua ntej, nrug Tswv Yexus nyob ceeb tsheej ntug, ua rua peb tau zoo nyob kaab sab lug, nrug Tswv Yexus nyob saum ceeb tsheej ntug, ua rua peb tau zoo nyob kaab sab lug, tsi muaj kev quaj, tsi muaj kev tuag, tsi txawj laug peb nyob tso sab pluag. Amees. Lug peb cov ntseeg koom ib lub sab ua Vaajtswv dlej num, qha txuj moo zoo yug dlua tshab, peb cov kws Vaajtswv tso kws. Lug peb noog Tswv Yexus txuj lug, lub neej txhaj muaj kev caj sab, tso lub neej qub txhaj hu Vaajtswv sab, peb yuav pum ceeb tsheej tshaj. Siv lub sij hawm hawm lug tswv yim kws Vaajtswv pub, peb tau qha txuj moo zoo, has txug Yexus kev dlim nag nub nag mo, qha tsi txhob tso tseg. Lug cuag cov txhua tug, lug cuag tug cawm seej, cov kws nyob qhov tsaus lug rua qhov kaaj, yog ceeb tsheej ntug thaum lub nplaj teb yuav xaus. Tswv Yexus yog peb leej txiv, nws qha kom txhua tus muaj txuj kev hlub Yexus kom txhua tus tau hmoov nyob saum ceeb tsheej ntuj. Thaum kawg nplaim tawg txhaj tsis kub, Yexus twb qha rua peb txhua tus kom noog nws tej lus qha, peb txhaj pum lub ceeb tsheej tshaj. Amees. Filipis tshooj 3, ntawm nuav seb nws has dab tsi rua peb yom. Cov tug kws nrug Vaajtswv sib raug zoo yog Vaajtswv le me nyuam. Cov kwv tij, thaum kawg nuav thov cia kuv qha rua mej zoo sab hlo muaj tag nrho mej tug kheej nrug Yexus Khetos koom ib txuj sa. Qhov kws kuv nrug Yexus Khetos koom ib txuj sa hab kuv ua nwg teg nuav, yog nwg hlub kuv. Qhov nuav yog Acaam Paulus puab sau has tas kom peb lug ntseeg, kom peb muab tag nrho peb lub neej txuj sa fij rua tug Tswv Yexus Khetos, rua qhov nwg yog tug kws hlub Yexus Khetos kawg le. Nwg tub nrug Yexus Khetos koom ib txuj sa hab ua nwg teg num lawm. Peb cov kws peb lug ntseeg ces kom peb fij tag nrho peb tug kheej rua Yexus Khetos hab yog qha rua mej paub tseeb has tas mej yuav tau ceev faaj, tsis txhob ca tej tuab neeg tuaj qha yuam rua mej yuam kev. Mej yuav tau ceev faaj, tsis txhob ua le cov tuab neeg kws sab phem uas ua ib yaam le kws tej tuab neeg zoo le tej dlev no na yom. Qhov nuav yog nwg has txug cov tuab neeg kws puab tseem tsis ntseeg Yexus na, es puab tseem coj tej kev cai xav tawv nqaj xwb. Puab ua le tej kev cai ntawd paab tsis tau. Puab ua txuj has tas pe hawm Vaajtswv lawm, tab sis puab twb tsis ua lawv le Vaajtswv tug ntsuj plig tshoo puab lub sab hab qha puab ua. Puab ua phem, puab twb ncaim Yexus Khetos moog lawm, puab twb tsis nrug Yexus Khetos koom ib txuj sa le. Yog le ntawd Acaam Paulus qha rua peb has tas, tam sim no peb tug Tswv Yexus Khetos lug tuag theej txhoj lawm ces tsis coj tej kev cai txav hov lawm, rua qhov cov kws tseem ua kev cai txav twb ncaim Yexus Khetos moog lawm. Yog peb saib txuj lug muaj tseeb tag, rua qhov thaum Yexus Khetos lug nwg has tas nwg tsis rhuav txuj lug, tab sis nwg lug ua kom tav. Ces nwg twb lug tuag theej lub txhoj ces qhov kws tuag tshaj theej txhoj los tav, ho qhov kws ua kev cai txav tawv hov los tav lawm, tsis siv tsis ua lawm. Vim tsuas yog ua lug txug thaum Yexus Khetos lug tuag theej tuab neeg txhoj xwb. Yog le ntawd Acaam Paulus txhaj qha has tas kom tsis txhob ua le ntawd lawm, yog tseem ua le ntawd twb ncaim Yexus Khetos moog lawm, twb tsis yog ntseeg Yexus Khetos, tab sis ua tsis hum Yexus Khetos lub sab, rua qhov tsis ua lawv le Vaaj Ntsuj Plig qha na yom. Rua qhov tug kws nrug Yexus Khetos koom ib txuj sa, ca sab ntsoov hab ua lawv le Yexus Khetos lub sab nyam, hab ua lawv nraim nwg tej lug nkawd xwb. Yog leej twg tseem xaav has tas nwg ca sab rua tej kev cai txav tawv ntawd ces nwg twb ncaim Yexus moog lawm hab nwg tsis yog Yexus Khetos tug lawm. Nwg qha meej meej le nuav rua peb yom. Yog le ntawd, peb Yexus Khetos twb ua tav taag lawm. Mej tsis txhob ua phem, mej yog Vaajtswv tsaav tuab neeg, mej yuav tau nug Yexus Khetos lug hab mej has tas mej yog, has txug cov Falixais tas, mej has tas mej yog cov Falixais hab mej yog cov neeg nplu roj ntshaav, tab sis yog mej tsis ua lawv le Yexus Khetos qha ces mej twb tsis yog Yexus Khetos tug lawm. Rau qhov Yexus Khetos yeej yog tus kws lug tuag theej peb tuab neeg nplaj teb lub txhoj. Nwg raug kev tsim txom yog paab rau cov ntseeg Yexus Khetos. Nwg coj tus kws tseem coj lawv le txuj qub kev cai ntawd ces tub ncaim Yexus Khetos moog lawm. Yog le ntawd cov kwv tij, mej yuav tau ua lawv le Yexus Khetos tug ntsuj plig qha hab coj lawv le nwg tej lug nkaws qha tseg nyob huv nwg txuj lug xwb. Mej txhaj tsis ncaim Yexus Khetos moog. Yog tseem ua le ntawd ces twb txhum lawm, tsis lawv le Vaajtswv tug ntsuj plig qha lawm. Thaum Yexus Khetos yog tug kws ua huv Yexus Khetos sab, tug ntawd nwg tsis suav has tas cov nuav yog lwm tsaav tuab neeg, cov nuav yog haiv neeg Yudas, lossis yog cov neeg Kilis. Txhua txhua tug puav leej yog Yexus Khetos cov me nyuam lawm xwb. Yog tug kws tseem ua le ntawd, twb yog mej tsis yog Yexus Khetos tug, mej twb tsis yog cov neeg Henplais le roj ntshaav. Yog mej yog Yexus Khetos tug hab cov neeg Henplais roj ntshaav, ces mej yeej nrug Yexus Khetos koom ib txuj sa, rau qhov Yexus Khetos tuag theej peb suav dlawg lub txhoj, tso peb ib puas tsav yaam tej kev txhum. Yexus Khetos twb muab ntsa saum ntoo khaub lig lawm. Tej kws peb ua yav taag lug, ces tej ntawd zoo le tej qub zaub qub mov kws qas qas muab nchuav pov tseg lawm xwb. Qha meej kawg le rau peb na, luag muab nchuav pov tseg, hab zoo le tej kws qaub qaub luag muab nchuav pov tseg lawm xwb. Yog le ntawd kuv txhaj qha rau mej tas, Yexus Khetos yog tug kws lug tuag txhiv peb, nwg tso peb dlim. Peb yuav tau nrug Yexus Khetos koom ib txuj sa, ua neej lawv le nwg txuj lug qha hab coj lawv le Vaaj Ntsuj Plig qha. Ua le ntawd peb txhaj yog tuab neeg ncaj nceeg, rau qhov txawm yog vas yav taag lug peb coj txuj qub kev cai ntawd los peb ua tsis tau tuab neeg ncaj nceeg. Vim tug kws ntseeg Yexus Khetos xwb txhaj le yuav, Vaajtswv txhaj suav has tas tug ntawd yog tuab neeg ncaj nceeg. Rau qhov txawm yog tog Acaa Paulus has le nuav los, txuj kev cai ntawd txawm yog puab txawm ua zoo npaum le ntawd, tsis koom nrug lwm tsaav tuab neeg noj mov ua ke, tsis koom nrug lwm tsaav tuab neeg ua phooj ywg le los, puab yeej tseem yog nqaj tawv roj ntshaav xwb, tsis yog txav ua kev cai txav huv lub sab, tab sis txav huv sab nqaj tawv xwb yeej paab tsis tau le no na yom. Yeej tseeb tag, yuav kom txav tau yog txav huv lub sab, yog nrug Yexus Khetos koom ib txuj sa. Yexus Khetos yog tus Tswv, nwg lug tuag theej txhoj hab nrug nwg koom ib txuj sa, es peb ua kev cai raus dlej nrug nwg tuag ib yaam le Yexus Khetos tuag, peb sawv rov qaab lug peb txhaj tau txuj sa tshab hab peb yug huv tug ntsuj plig, peb txhaj le yog Vaajtswv Yexus Khetos tug me nyuam tag. Rau qhov txuj kev cai kws puab ua ntawd, txawm yog puab yuav ua pes tsawg tam los tseem ua tsis tau tuab neeg zoo, rau qhov tseem yog ua ntawm sab nqaj tawv xwb, paab tsis tau kom ua tau tuab neeg zoo le. Yog le ntawd Acaa Paulus txhaj qha has tas, tug kws ua kev cai txav huv lub sab yog ua lub neej ntseeg Yexus Khetos hab cia Vaaj Ntsuj Plig kaav, tug ntawd txhaj yog tug txav huv lub sab tuaj. Tab sis tug kws txav ntawm sab nqaj tawv, tug ntawd ces paab tsis tau, txawm ua zoo npaum le caag los paab tsis tau na yom. Qhov no qha tseeb kawg nkaus rau peb le na. Es peb txhaj paub has tas yeej tseeb tag. Cov kwv tij, yog mej tseem coj le ntawd ces mej ncaim Yexus Khetos moog lawm, txug thaum kawg mej yuav raug kev txom nyem. Kuv tsis tau khaav has tas kuv twb tau tej kws kuv has nuav lawm, tab sis kuv tseem sib zug ua kuv lub neej kom kawg nkaus, hab kuv tseem tab tom sib zug ua saib puas yuav tau tej kws coj lug ua kuv tug ib yam li Yexus Khetos tub tau kuv lug ua nwg tug lawm. Rua qhov Yexus Khetos lug tuag theej peb lub txhoj lawm ces nwg coj peb lug ua nwg tug lawm. Tab sis peb yuav tau sib zug ntseeg tag tag, es tso tej kev txog kev txhum tseg hab tsi txhob moog ua txuj qub kev cai hov lawm. Thaum cov neeg Yudas mas puab ua txuj kev cai txav hab qub kev cai tua tsaj theej txhoj, caiv lwm tsaav tuab neeg tsi koom nrug noj mov ua ke. Tab sis nwg nuav peb tsaav tuab neeg Moob ces peb tso txuj kev ua dlaab ua qhua, pe dlaab pe qhua, ua neeb ua yaig tej nuav, muab tso pov tseg, muab nrauj kiag pov tseg, lug ntseeg Yexus ces ntseeg tag tag ua kev cai txav hu lub plawv sab tuaj, es lawv coj lawv le Vaaj Ntsuj Plig qha mas tug ntawd txhaj le yog tug kws yuav tau nrug Yexus Khetos koom ib txuj sa tag tag na yom. Ces cov neeg Yudas ces yog puab ua kev cai txav ntawm nqaj tawv hab puab caiv le ntawd, tab sis peb haiv neeg Moob ces yog peb ua dlaab qhev tau ntev ntev xyoo lug lawm, es Vaajtswv coj peb lug ntseeg ces peb ua kev cai raus dlej hab yug dlua tshab ntawm Vaaj Ntsuj Plig ces peb yog Vaajtswv tug me nyuam. Ces peb txav huv lub sab lawm xwb, tsi yog txav ntawm sab nqaj tawv ces peb txhaj le yog Yexus Khetos tug. Yog peb tsi ua le ntawd ces peb tsi yog Yexus Khetos tug. Rua qhov Yexus Khetos tub coj mej lug ua nwg tug lawm. Yog le cov kwv tij, mej yuav tau xaav ib yaam le kws Yexus Khetos xaav, rua qhov Yexus Khetos xaav kom mej ua lub neej dlawb huv tso kev txhum tseg, ua lub neej lawv le nwg tej lug qha txhua txhua nqe. Mej txhaj le yuav ua tau lawv le Vaaj Ntsuj Plig tug dlawb huv lub sab nyam hab nrug nwg sib raug zoo txhua txhua lub sij hawm lawm yaav tom ntej na yom. Qhov ntawm nuav yog Aj Cas Paulus qha tseeb tseeb rua peb txhua leej txhua tug has tas, tug kws ntseeg Yexus Khetos ces yuav tau coj lawv le Vaaj Ntsuj Plig qha lawm xwb hab txuj lug qha lawm xwb, tsi txhob yog ua kev cai txav ntawm sab nqaj tawv los yog yug tseem moog coj yug ib yaam txawv txawv le ntawd ces tub ncaim tug Tswv moog lawm. Peb cov kws paub Vaajtswv tseeb lawm, tsi nyog peb txhua tug xaav le ntawd. Tab sis yog mej muaj qee leej tseem xaav lwm yaam, thov kom Vaajtswv qha tej ntawd rua mej paub. Txawm yog le caag los puas chawj peb yuav tau coj lawv le tej kws peb tug Tswv Yexus Khetos qha. Cov kwv tij, mej yuav tau xyum coj lawv le kuv tug cwj pwm na. Aj Cas Paulus kom coj lawv le Aj Cas Paulus tug cwj pwm na. Thaum Aj Cas Paulus tsi tau lug yug dlua tshab hab ntseeg ntawm sab ntsuj plig mas nwg coj kev cai nqaj tawv xwb mas nwg tsim txom cov ntseeg hab nwg ua phem kawg nkaus rua cov ntseeg. Nwg nteg cov ntseeg coj moog tua hab coj moog kaw tsev loj cuj, tsim txom moog rua ib lub zog dlhau ib lub zog na yom. Tab sis thaum nwg lug ntseeg tag tag nwg has tas, kuv ntseeg Yexus Khetos tag tag hab coj lawv le Vaaj Ntsuj Plig coj lawm, mej yuav tau xyum lawv le kuv tug cwj pwm, es mej lug ntseeg lawm ces mej ua tuab zoo coj lawv le Vaaj Ntsuj Plig qha lawm xwb, txu hwj chim. Thaum ntawd kuv qha rua mej tas, kuv ua phem ua qas. Tab sis nwg nuav kuv lug ntseeg Yexus Khetos, ces kuv ua yaam ntxwv qha rua mej, mej yuav tau ua lub neej lawv le kws kuv tug cwj pwm. Nwg qha tas thaum nwg tsi tau ntseeg ces tsi tau lug ntseeg hab yug dlua tshab ces nwg tawm tsaam, nwg ua phem le sab nqaj tawv ua ces nwg tsim txom, nwg ntxub lwm leej lwm tug, nwg moog nteg cov ntseeg. Tab sis txij nub nwg lug ntseeg Yexus Khetos hab yug dlua tshab lawm, txav sab ntsuj plig le kws nwg has, ua kev cai txav huv lub sab lawm ces nwg coj zoo, nwg txuj hwj chim, nwg noog Yexus Khetos tej lug hab nwg tsi ua txhum lawm na yom. Es kom peb saib nwg tug yaam ntxwv, peb coj lub neej lawv le nwg qha. mej zoo sab, yog mej tseem zoo sab ua lwm yaam qhev ces mej tseem yog qhev rua lwm yaam. Tab sis yog mej zoo sab ua lawv le Vaaj Ntsuj Plig qha ces mej yog Yexus Khetos tug, rua qhov Yexus Khetos tuaj saum ntoo khaub lig, nwg tub qha, nwg txuj rua mej ntau leej lawm. Kuv tub qha nwg txuj no mas, kuv qha nwg txuj rua ntau leej lawm, tab sis nwg nuav kuv rov qaab qha tej nuav rua mej lug kuv kua muag kawg le. Thaum kawg cov tuab neeg kws tsi ntseeg hab puab ua phem ua qas puab yuav raug puam tsuaj. Puab cov ntawd puab ntshaw qhov plag moog ua kev txhum ib yaam le puab ntshaw moog ua phem ua qas, ua plees ua yi, ua tub saab tub nyag, haus dlej haus cawv, ua nqaa ua nqug. Cov tuab neeg ua le ntawd, txug nub kawg puab yuav raug puam tsuaj. Tab sis mej yuav tau tso tej nuav huv si pov tseg. Mej lug ntseeg Yexus Khetos, mej tsi yog tuab neeg nplaj teb lawm, mej yog neeg qaum ntuj lawm. Yog le ntawd peb yog neeg qaum ntuj, peb ua sab ntev tog peb tug Cawmseej kws lug saum ntuj lug. Yog tug Cawmseej ntawd yog peb tug Tswv Yexus Khetos, nwg yuav muab peb lub cev kws txawj mob txawj tuag nuav hloov ua lub kws cev tshab, kom peb zoo ib yaam le Yexus Khetos lub. Es peb, nwg muaj hwj chim ci ntsa ab, txug nub kawg nwg yuav muab peb txhua tug kws ntseeg nwg tag tag hab yug dlua tshab ntawm sab ntsuj plig qhia kom peb muaj lub cev ci ntsa ab ib yaam le nwg. Ub, haleluyas, zoo kawg nkaus le. Cov kwv tij kuv hlub es, mej ncu ntsoov has tas kuv ntuag mej, nwg nuav kuv zoo sab kawg le, hab ua rua kuv zoo sab, es mej ua rua kuv zoo sab. Yog mej kuv hnov has tas mej ntseeg Yexus Khetos lawm kuv zoo sab kawg le. Tab sis mej tsi txhob qaug rua ib yaam dab tsi. Yog mej tsi ceev faaj nyob tsam mej qaug rua lwm yaam, tsam muaj cov tuab neeg kws tuaj qha tsi tseeb rua mej, ces mej ho moog qaug rua lwm yaam. Mej yuav tau ceev faaj tso ib puas tsav yaam kev phem kws kuv has nuav tseg, tsi txhob tig moog saib. Mej yuav tau qha txuj moo zoo kws yog Yexus Khetos txuj rua cov kws tsi tau paub. Tig num kws Yexus Khetos muab tso tseg rua peb ua, yeej nwg xaav kom peb ua le ntawd. Yog txug nub kawg cov kws ua sab ntev thev yuav tau txuj sa ntev moog ib txhis. Yog Yexus Khetos tub npaaj tseg rua txhua tug kws ntseeg Yexus Khetos lawm. Haleluyas. Yexus Khetos yeej npaaj txuj sa kws ntev moog ib txhis rua txhua txhua tug kws lug ntseeg Yexus Khetos hab ua lawv le nwg txuj lug qha lawm. Ces peb naj nub ua sab ntev ntseeg tag tag, mej yuav tau naj nub zoo sab rua qhov mej ntsug tug Tswv koom ib txuj sa. Kuv ntsug tug Tswv koom ib txuj sa hab kuv qha ntxiv rua mej has tas mej cia le zoo sab thaum mej ua sab ntev rua suav dlawg, hab tug Tswv twb ua rua mej ua tau sab ntev lawm. Mej tsi txhob nyuaj sab rua ib yaam dab tsi le. Thaum mej thov Vaajtswv, Vaajtswv txhaj le yuav tsi muaj ib yaam dab tsi taab kaum mej. Mej xaav yuav yaam kws mej xaav yuav, Vaajtswv yuav pub rua mej. Mej ncu ntsoov Vaajtswv tshav ntuj, tsi txhob mom nwg txheej. Ub, cov Paulus cov lug mas zoo tag yom. Yog le ntawd cov kwv tij, peb ib leeg hlub ib leeg, Vaajtswv xaav kom peb ua le ntawd peb txhaj tau zoo nyob kaaj sab qhov lug. Qhov kws Vaajtswv ua rua peb tau zoo nyob kaaj sab lug, yog peb nrug Yexus Khetos koom ib txuj sa, peb muaj lub sab tshab, tej kws peb ua lawv le Yexus Khetos tug yaam ntxwv. Cov kwv tij, thov ntuag mej txhua txhua tug has tso txhua yaam kev txhum kws yuav thaiv mej txuj hau kev pov tseg. Tsim nyog peb txhua txhua tug xaav ib yaam li Yexus Khetos xaav. Zoo kawg nkaus li na. Kuv yog tug kws coj mej lug ntseeg. Kuv qha rua mej has tas kom mej ua lub neej lawv le kuv tug yaam ntxwv, rua qhov nwg nuav kuv ua sab ntev thev kev tsim txom. Kuv raug kev tsim txom los kuv ua sab ntev thev, kuv raug luag ntxub raug luag thuam los kuv ua sab ntev nyaj. Yog mej ua lawv le kws Yexus Khetos lub sab nyav, txug nub kawg mej yuav tau koob moov kws yog yaam zoo kawg nkaus, yog txuj sa kws yuav nyob moog ib txhis. Yexus Khetos yuav pub rua mej, tsi yog pub rua kuv xwb, tab sis nwg yuav pub rua mej txhua txhua tug kws mej lug ntseeg hab mej ua sab ntev thev moog txug nub kawg. Haleluyas. Tej kev txom nyem kws kuv raug tej ntawd huv lub moos Filipis, mej twb paub lawm has tas thawj thawj zag kuv tuaj qha txuj moo zoo huv mas kuv ntsib ntau yaam, tsuas yog tsi yog lwm tsaav tuab neeg. Lwm tsaav tuab neeg los kuv ntsib, lwm ho yug tsaav yug haiv neeg los kuv ntsib, vim has tas kuv ua lub neej lawv le Yexus Khetos tug yaam ntxwv, kuv txhaj raug luag tsim txom kuv hab. Tab sis thaum kawg kuv yuav tau tej koob moov kws nwg npaaj tseg rua kuv. Thaum kuv moog txug huv lub moos Thexalaunikes, kuv xaa lug moog rua cov ntseeg kws nyob rua hauv Efexaus. Kuv xaav xaav pum mej kawg le, tab sis ca seb Vaajtswv pum zoo ces kuv maam le tuaj ntsib mej. Cov lug no mas Cas Paulus has tau zoo kawg le yom, peb nyeem nyeem ib ntsis mas kua muag yuav lug hab no yom. Rua qhov mej yog cov kws Yexus Khetos xaiv lug ua nwg tsaav tuab neeg lawm, es mej tau ua sab ntev ib leeg hlub ib leeg, ib leeg txhawb ib leeg lub zug, kom mej txuj kev ntseeg ruaj, mej txhaj le yuav ua tau ib tug ntseeg tseeb nyob ruaj khov moog txug nub Yexus Khetos rov qaab lug. Nub ntawd mej txhua tug yuav tau nqi zug. Yexus Khetos twb npaaj txhua yaam nqi zug rua saum ntuj ceeb tsheej tog rua peb txhua tug kws ntseeg Yexus Khetos tag tag lawm. Es mej ua sab ntev yom. Haleluyas, ua Vaajtswv tsaug. Txuj lug no mas zoo kawg nkaus le no yom, Vaajtswv txuj lug no tseem ceeb kawg nkaus le. Vaajtswv, mej ua sab ntev ib yaam le Vaajtswv lub sab nyam. Peb nyeem nyob rua Kaulauxais tshooj 1 os. Yog le ntawd, Vaajtswv thov kom Vaajtswv paab mej hab ncu ntsoov peb tug Tswv Yexus Khetos, ua Yexus Khetos Leej Txiv tsaug, rua qhov peb twb nov has tas, xuv has tas mej muab sab rau ntseeg Yexus Khetos hab mej hlub Vaajtswv tsaav tuab neeg txhua tug huv si. Thaum peb nov le nuav, peb zoo sab hab ncu ncu mej kawg le. Es tej lug nuav thov qha rua mej paub has tas mej txaus sab nrog qha txuj moo zoo kws yuav ua rua txuj kev ntseeg ruaj, vim mej ca sab rua Vaajtswv hab mej hlub Vaajtswv tsaav tuab neeg. Mej, Vaajtswv twb npaaj lub ntuj ceeb tsheej rua mej lawm. Kuv muab sab rau ntseeg hab kuv naj nub thov Vaajtswv rua mej kom mej qha txuj moo zoo kom txhua tug tau lug ntseeg hab nov txuj moo zoo thoob lub qaab ntuj nuav. Haleluyas, ua Vaajtswv tsaug yom. Cov ntseeg muaj tseeb tag. Txuj moo zoo ntawd naj nub nwg nuav tsi yog puab qha xwb, tab sis puab qha txuj moo zoo taag es puab moog txug ntuj ceeb tsheej lawm los tseem tshuav peb. Peb yog cov kws tseem yuav qha, peb yuav tau sib zug ua Vaajtswv teg dlej num rua qhov tog Tswv Yexus tsi tau rov qaab lug tam sim nuav los vim tas tseem tshuav tuab neeg ntau leej ntau tug tsi tau paub Vaajtswv. Cas Paulus cov lug nuav yog ib co lug tseeb tseeb, tsis yog ntuag puab cov nyob rua huv Kaulauxais hab nyob rua huv Kalatias nuav xwb, tab sis ntuag peb txhua leej txhua tug kws peb lug ntseeg. Peb yog tug ntseeg ces cov lug nuav yog has rua peb txhua txhua tug, es kom peb khaws nkaus cov lug nuav peb ua lub neej zoo ib yam le kws Aa Caas Paulus cov lug nuav ces peb yuav tau koob moov ntawm Yexus Khetos. Yexus Khetos yog peb tug Suav Dlawg tug Tswv yom. Kuv qha rau mej has tas Vaajtswv tug Ntsuj Plig twb ua num rau huv mej lub sab lawm, es mej muaj kev hlub. Vim le ntawd mej ib leeg hlub ib leeg. Mej kuv nov moog has tas mej naj nub thov Vaajtswv paab rua txhua tug ntseeg, ces kuv hlub mej, kuv naj nub thov Vaajtswv paab rua mej kom mej ua taug sab ntev, kom mej kub sab lug hab mej muaj tswv yim hab to taub. Kuv yog Vaajtswv tug Ntsuj Plig qha rua mej. Kuv paub tej kws Vaajtswv ua hum Vaajtswv lub sab nyav. Mej rau sab ntsos ua lawv le Vaajtswv lub sab nyam. Yexus Khetos yuav saam koob moov rua mej txhua tug huv tuab si. Mej thaum mej ua tau hum Vaajtswv lub sab, hab mej ua lub neej yuav tawg paaj txi txiv, mej yuav paub Vaajtswv heev ntxiv, heev zuj zug ntxiv lawm yaav tom ntej. Vaajtswv yuav pub nwg lub hwj chim txhawb mej lub sab, kom mej muaj sab tawv, hab mej muaj kev ntseeg heev ntxiv. Txawm yog mej tau zoo txom nyem los mej rau sab ntsos ua sab ntev thev, txug nub kawg mej yuav tau koob moov. Kws yog leej txiv, leej txiv tug kws yog Yexus Khetos leej txiv tub npaaj tseg hab, nwg yuav pub rua txhua tug kws lug ntseeg nwg hab coj lub neej lawv le nwg lub sab nyam, hab mej yuav tau zoo nyob kaaj sab lug. Vaajtswv tub cawm peb cim ntawm dlaab ntxwg nyoog lub hwj chim hab txuj kev coj peb moog ua nwg cov tub maab tub qhe lawm. Yog le ntawd peb tug Tswv Yexus Khetos tub tso peb txhua tug dlig lawm, tsim nyog peb yuav rau sab ntsos qha txuj moo zoo moog tso kom lwm tug dim hab. Peb tub kov yeej lub nplaj teb lawm cov ntseeg. Ua Caas Paulus cov lug no mas zoo tag tag le yom. Peb ntseeg Yexus Khetos ces peb kov yeej lub nplaj teb lawm los mas. Lub nplaj teb yog dab tsi? Dlaab ntxwg nyoog yog tug tswj kaav lub nplaj teb. Dlaab ntxwg nyoog tug kaav, tab sis Yexus Khetos has le caag? Nwg has tas, mej yog kuv cov me nyuam ces kuv pub mej kov yeej lub nplaj teb, kom mej muaj hwj chim ua tau ib puas tsav yaam no yom. Ces Aa Caas Paulus txhaj has tas mej yog cov tub kov yeej lub nplaj teb lawm, yog mej tso kev txhum tseg hab mej ua lawv le Yexus Khetos tej lug qha ces mej tub kov yeej lub nplaj teb lawm no yom. Cov ntseeg, Yexus Khetos yog Vaajtswv tug kws yog peb qhov muag tsis pum. Tab sis Yexus Khetos yog Vaajtswv tug tub hlub, nwg muaj hwj chim sib luag zog ib yaam le Vaajtswv. Nwg Vaajtswv kom nwg tsim ib puas tsav yaam, es Vaajtswv kom ib puas tsav yaam muaj tav lawv le kws nwg has. Nwg nyob ntawm Vaajtswv saab teg xis saum ntuj ceeb tsheej. Nwg nuav peb yog nwg cov me nyuam. Peb yuav tau ua lub neej saib ntsoov Yexus Khetos tug kws nyob saud. Tsis yog peb ua lawv le nyob hauv lub nplaj teb nuav lawm, peb ua le nwg txuj koob moov. Lub koob nwg tau lub koob meej, tab sis nwg saam koob moov rua peb. Mej cov kws muaj meej mom, kws Vaajtswv xaiv mej lug ua nwg cov tub maab tub qhe, los yog lug ua nwg cov kwv, mej tau ntsej muag. Vim Yexus Khetos yeej xub nyob tshaaj ib puas tsav yaam huv tuab si. Nwg tuav rawv ib puas tsav yaam, nyag nyob muaj nyag chaw. Nwg yog tug tsim ib puas tsav yaam. Peb yog lub cev, Yexus Khetos yog lub taub hau. Ib yaam le cov ntseeg yog Yexus Khetos lub cev. Haleluyas. Yog li ntawd cov ntseeg nws yog lub cev rau Yexus Khetos. Yexus Khetos yog lub hauv paus sav, hab yog tus thawj kws Vaajtswv tsaa sawv huv qhov tuag rov qaab lug. Vaajtswv ua li ntawd kom Yexus Khetos ib leeg tau koob meej hab tau ntsej muag, hab yuav ua tus txhua txhua haiv neeg tus thawj, yuav kaav qaum ntuj hab nplaj teb ib puas tsav yaam huv tuab si. Tam sim no Yexus Khetos yog tus kaav qaum ntuj nplaj teb ib puas tsav yaam tag nrho li lawm, tsis muaj ib yaam kws tsis yog nws tsim hab tsis yog nws kaav na yom. Ua Vaajtswv tsaug, Vaajtswv zoo tag tag li na yom. Haleluyas. Mej yuav tau, mej tub tau Vaajtswv, tau Yexus Khetos lub hwj chim hab tug yaam ntxwv lawm, mej yuav tau coj lub neej lawv li Vaajtswv tug tub coj ib puas tsav yaam rov qaab lug ua Vaajtswv tug. Vaajtswv khaiv Vaajtswv tug tub lug tuag saum ntoo khaub lig, ua kev rua ib puas tsav yaam tej kws nyob saum ntuj los yog nyob huv nplaj teb nuav rov qaab lug cuag Vaajtswv hab nyob sib hum xeeb. Yav nraag ntej mej tsi ntseeg Vaajtswv, mej yog Vaajtswv cov yeeb ncuab, rua qhov mej tseem nyam ua phem tab sis zoo kawg nkaus li. Yexus Khetos yog tus kws tuag theej peb lub txhoj tag tag li. Nwg nuav peb txhaj li kov yeej ib puas tsav yaam. Nwg raug kev txom nyem pab mej, rua qhov nwg tsi xaav has tas tej kev txom nyem ntawd es nwg raug ntawd yog nwg zoo rua nwg, tab sis nwg ua ib puas tsav yaam ntawd kom zoo rua mej, rua qhov nwg tuag li ntawd nwg tiv kev txom nyem yog thim peb tej kev txhum ib puas tsav yaam, muab tej kev txhum ntawd coj moog ntsa saum ntoo khaub lig, es peb txhaj li kov yeej ib puas tsav yaam. Txhua yaam yog Yexus Khetos tuag peb txhaj kov yeej tag tag li cov ntseeg. Sim neej no thaum kws peb tsi tau paub Vaajtswv mas ua tsi tau ib yaam dab tsi hlo li, ntshai kawg nkaus li. Tab sis nwg nuav Yexus Khetos tuag theej peb hab nwg yog peb tug Tswv lawm es txhua yaam peb tso sab plhuav rua nwg. Mej tub nrug Yexus Khetos koom ib txuj sa, mej tsi yog qhev lawm, tab sis mej yog Yexus Khetos cov tub khaiv. Vaajtswv tsaa, Vaajtswv tub tsaa kuv ua ib tug tub qhe pab mej cov ntseeg, kom mej ua tau nwg tej num nuav kom tav. Tej nuav yog tej num kws zoo kawg nkaus, qha rua mej has tas mej qha, kuv qha txhij qha txhua rua mej, mej muab, kuv tsi tau zais ib qho li. Txhua yaam kuv muab qha taag rua mej lawm, kuv tsi zais sab rua mej, tab sis ntshai mej ho zais sab rua kuv xwb, mej yuav tau noog Vaajtswv lug no yom. Acaa Paulus qha has tas nwg txhua yaam nwg qha txhij qha txhua, nwg tsi zais sab hlo li. Nwg muab txhua yaam kws Yexus Khetos pub rua nwg qha taag hab txhawb cov ntseeg lub zug no yom. Nwg txhawb cov ntseeg lub zug, twb yog puab ntseeg tag tag es puab ua Vaajtswv tej num es ua taag nrho puab lub zug hab puab txuj sa es puab tuag rua ntawm Yexus Khetos es puab sau tej ntawv nuav txhawb cov ntseeg lub zug ces nwg nuav puab moog lawm los tseem tshuav peb es peb nyob peb txhaj tau puab tej lug nuav coj lug kawm es txhawb peb txuj kev ntseeg. Yog peb tsi kawm txuj lug ces peb tsi muaj kev ntseeg li cov ntseeg. Kuv tsi paub mej, kuv tug kheej na, yog tas kuv tsi muaj txuj lug txhawb kuv lub zug ces kuv tsi muaj kev ntseeg li tag. Koj tsi paub ntseeg li, luag has li peg ces qaug rua peg, luag has li nraag ces qaug rua nraag, xaav has tas yog li puab has. Tab sis koj moog nyeem txuj lug, koj kawm txuj lug es txuj lug has li caag koj ntseeg huv txuj lug xwb ces puab yuav has npaum li caag los hab koj noog lawv li Vaaj Ntsuj Plig coj na ces puab has yog los koj paub, has tsi yog los koj paub ces koj tsi qaug rua puab yaam tej kws puab has es dlaag ntxag yug na yom. Twb yog muaj txuj lug nuav lug txhawb peb, peb txhaj li nyob ruaj hab nyob khov. Yog has tas tsis muaj txuj lug nuav lug txhawb peb ces peb tsis txawj ntseeg Vaajtswv. Luag has peg peb qaug rua peg, has rua nraag peb qaug rua nraag, txuj kev ntseeg tsis ruaj tsis khov le. Tab sis vim muaj txuj lug nuav qha peb me me lawm ces peb txhaj le kawm txuj lug ces peb txhaj paub tas o, txuj kev ntseeg yog ib yaam le As Cas Paulus has nuav ne, yuav tau ntseeg ruaj ntseeg khov, tsis txhob qaug rua ib yaam dab tsi es ceev faaj txhua txhua lub sij hawm kws yeeb ncuab yuav dlaag ntxag. Tsis yog yeeb ncuab yuav tuaj ib tug nam tuaj dlaag, tab sis nwg yuav siv tuab neeg tuaj dlaag peb kom peb yuam kev, kom peb txuj kev ntseeg tsuag. Thaum peb tsis paub ntseeg lawm ces thaum ntawd peb yuav yuam kev ces peb yuav tso Tswv Yexus Khetos tseg na yom. Ces twb yog le ntawd, Vaajtswv txhaj le kom tus Ntsuj Plig rhoov puab lub sab puab txhaj sau cov lug nuav ntau ntau lug txhawb peb, kom peb txhob qaug zug, kom peb naj nub ncuj ntsoov ua lawv le nwg txuj kev hlub kws nwg qha tseg nuav, peb txhaj tsis qaug rua ib yaam dab tsi. Peb nrug tau Yexus Khetos koom ib txuj sa, ces peb yeej ntseeg ruaj ntseeg khov tag tag le. Txawm yog tuab neeg yuav tuaj dlaag le caag los yus saib huv txuj lug tsis muaj tseeb ces yus tsis ntseeg ces yus txuj kev ntseeg tsis qaug os. Rau qhov yog tas yus tsis muaj txuj lug nuav lug txhawb yus hab yus tsis saib txuj lug, yus tsis ntseeg lawv le txuj lug hab tus Ntsuj Plig qha ces luag qha peg yus qaug rua peg, qha nraag qaug rua nraag, yus tsis paub ntseeg li lawm lauj, ywj faab ywj fwj na yom. Ua Vaajtswv tsaug kws nwg txuj lug ntawm nuav muaj ntau ntau lug txhawb peb lub zug na yom. Ces peb tsis qaug rua leej twg li lawm. Txuj lug yog muaj nyob huv txuj lug ces peb saib txuj lug muaj ces peb ntseeg, yog tsis muaj nyob huv ces puab yuav has le caag los peb tsis ntseeg ces peb txhaj tsis qaug na yom. Rau qhov Yexus Khetos raug kev txom nyem paab peb, rau qhov nwg muab nwg lub cev coj lug theej cov ntseeg. Vaajtswv tsaa nwg sawv huv qhov tuag rov qaab lug lawm, kom peb ua tau nwg cov thwj tim. Nwg paab peb, nwg tseem nyob ntawm Vaajtswv saab teg xis saum ntuj ceeb tsheej saib ntsoov tuaj rua peb. Nwg tsis tso peb tseg, nwg qha rua peb txhua tug kom peb ua lawv le nwg txuj lug qha hab lawv nraim le kws nwg tau cog lug tseg rua peb lawm. Nwg cog lug le caag? Yog nwg cog lug tseg nyob rua nthaum Mathais tshooj 28 has tas, kuv yuav nrug nraim mej nyob moog txug thaum nplaj teb kawg, es mej moog qha txuj moo zoo kom thoob plawg rua lub qaab ntuj nuav, es coj txhua tug lug ntseeg hab ua kev cai raus dlej ntawm Leej Txiv, Leej Tub, Vaaj Ntsuj Plig lub npe no na yom. Nwg qha le ntawd rua cov thwj tim, ces nwg nuav ces cov ntseeg ces khaws tej lug nuav es qha txuj moo zoo thoob rua lub qaab ntuj nuav, coj tug twg kaam ntseeg ces coj lug ntseeg, es ua kev cai raus dlej, ces coj lug ntseeg Vaajtswv, ua nwg cov thwj tim tag. Rua qhov peb paub tseeb lawm has tas kev cai raus dlej qha nyob rua huv loo has tas peb raus dlej ces yog peb tuag ib yaam le Yexus Khetos tuag. Rua qhov Yexus Khetos twb yog Vaajtswv ntaag, nwg lug yug ua tuab neeg muaj roj muaj ntshaav, nwg twb tseem yuav raus dlej taag nwg mam moog ua Vaajtswv tej dlej num. Rua qhov dlaab li, dlaab yog ntsuj plig tab sis Vaajtswv muab dlaab hlawv taag lawm ces dlaab poob lug, dlaab tsis muaj lub cev raus dlej lawm, dlaab rov tsis tau moog cuag Vaajtswv lawm na. Ces tuab neeg ces yuav tau ua kev cai raus dlej es tuag le Yexus tuag es txhaj rov tau moog cuag Vaajtswv Leej Txiv tug kws tsim koj tsim peb txhua leej txhua tug ces yog le ntawd, dlaab Ntxwg Nyoog txhawj khib heev, dlaab Ntxwg Nyoog tsis xaav kom ib leej tug twg tau moog nyob nwg qhov chaw. Cov dlaab kws khib khib ntawd yog cov kws poob saum ntuj ib feem peb lug ces nwg tsis xaav kom ib tug yuav tau moog nyob nwg qhov chaw ces nwg txhaj le ua heev kom cov ntseeg tsis txhob ntseeg tag tag es lam lug lawb dlaab los tsis txhob ntseeg ruaj ntseeg khov, tsis txhob ua lawv le txuj lug qha es ua le nplaj teb ua xwb ces zoo le ntawd ces txug nub kawg dlim tsis tau no yom. Es peb ncu ntsoov Vaajtswv tej lug no peb txhaj tsis qaug rua ib yaam dab tsi. Mej yuav tau ntseeg ruaj ntseeg khov, txawm yog mej ib leeg yuav tau hlub ib leeg ib yaam le Yexus Khetos hlub mej. mej tswj rawv mej lub sab hab lub cev, tsi txhob moog ua txhum, rua qhov mej tub koom nrug Yexus Khetos ib txuj sa nyob ruaj khov kho ib yaam le kws tug cag ntoo ntsam aav tub tub. Mej yuav tau ua lub neej ruaj nreeg rua huv zoo le lub tsev kws cuag ncej tub tub, es mej muab sab rau ntseeg ruaj khov kho, tswj rawv mej lub sab ua le naj nub ua Vaajtswv tsaug tsi tseg. Hab mej yuav tau ceev faaj, tsi txhob noog tej txuj kws tsi muaj hauv paug hauv ntsis, rua qhov muaj ib co puab xaav ntxag qha tej yaam tsi muaj hauv paug hauv ntsis, ib yaam le cov tuab neeg txawj ntse tuaj qha mej xwb. Nej tsi txhob moog qaug noog rua tej ntawd, puav leej tsi yog Vaajtswv seem, puav leej yog dlaab le xwb. Rua qhov tej dlaab tim tswv kws kaav saum nruab ntug hab huv nplaj teb nuav tej lug xwb, tsi yog Yexus Khetos tej lug. Qha tseeb kawg nkaus na yom. Nwg tas tej kws puab has ntawd zoo le tuab neeg txawj ntse qha ntawd puav leej yog tej dlaab tim tswv kws kaav saum nruab ntug tej tswv yim xwb, hab huv nplaj teb tej tswv yim xwb, tsi yog Yexus Khetos tej le es kom tsi txhob qaug rua tej ntawd. Cia le noog Vaajtswv txuj lug has le caag ces yuav le ntawd xwb, vim Yexus Khetos twb ua yaam ntxwv qha rua peb lawm. Yexus Khetos tuag theej peb lub txhoj hab paab peb dlim lawm, es tsi txhob noog cov tuab neeg txawj ntse tej lug dlaag. Tej ntawd yog dlaab tim tswv tej kws kaav saum nruab ntug hab nplaj teb tej tswv yim xwb, tsi yog Vaajtswv le no na. Cov ntseeg, mej puas paub has tas tam sim nuav cov tuab neeg kws puab tuaj neeb tuaj sib caav sib tshe ua phem ua qas has lug sib ntxub sib ntxaug los has ntau yaam ntau tsaav, tej ntawd yog dab tsi? Tej ntawd yog tej neeg dlaab ntawd tej tswv yim phem tswv yim qas xwb na. Es Aj Caag Pov Lauj txhaj qha nuav, Vaajtswv tug Ntsuj Plig kaav rawv nwg lub sab, nwg txhaj qha has tas kom txhob moog noog cov tuab neeg ua le ntawd, puav leej kws puab has tas puab yog txawj ntse, tab sis puav leej yog dlaab tim tswv kaav saum nruab ntug hab huv nplaj teb tej tswv yim xwb, tsi yog Yexus Khetos tej tswv yim, tsi yog Vaaj Ntsuj Plig lub tswv yim. Kom txhob noog hab txhob qaug rua tej ntawd le, rua qhov Yexus Khetos twb sawv hauv qhov tuag rov qaab lug, rua qhov mej ca sab ntsoov rua Vaajtswv lub hwj chim kws ua rua mej, Yexus Khetos sawv qhov tuag rov qaab lug, yaav nraag ntej mej zoo ib yaam le puab hab, tab sis nwg nuav mej twb tso mej tej kev txhum tseg lawm, mej tsi txhob moog qaug rua tej ntawd. Nyob tsam mej nplaam ntawm Vaajtswv moog no ne. Qha zoo tag tag le yog Aj Caag Pov Lauj cov lug no mas kuv txhaj has tas has tau zoo tag tag le. Yog peb khaws nwg cov lug nuav ca ces leej twg has le caag los peb tsis ntseeg le lawm los mas. Rua qhov Yexus Khetos raug ntsa saum ntoo khaub lig twb yog nwg twb kov yeej tej tim tswv kws muaj hwj chim kaav saum nruab ntug, saum ntoo khaub lig lawm. Yog le ntawd ib puas tsaav yaam kws yuav, nwg twb nteg tau tej ntawd lug ua nwg qhev lawm. Yog le ntawd suav dlawg saib ntsoov Yexus Khetos, ua lub neej lawv Yexus Khetos le xwb. Qha zoo tshaj plaws le. Tej dlaab tim tswv no nyob tag nrho Yexus Khetos qaab xib taws. Peb yog Yexus Khetos cov me nyuam ces nyob huv peb qaab xib taws lawm xwb na cov ntseeg. Es peb ncu ntsoov has tas peb tuav Yexus Khetos lub npe has tas dlaab koj cia li tawm ces dlaab tawm xwb, has tas dlaab koj tsi muaj cai ces tsi muaj cai lawm xwb na cov ntseeg. Rua qhov Yexus Khetos txuj lug yeej qha meej meej has tas Yexus Khetos kov yeej cov dlaab tim tswv kws kaav saum nruab ntug tej hwj chim saum ntoo khaub lig, nwg twb kov yeej ib puas tsaav yaam lawm es kom nteg tau cov ntawd lug ua nwg cev qhev nyob huv nwg qaab xib taws lawm. Kom peb ncu ntsoov has tas Yexus Khetos yog tug yeej ces peb yog nwg cov me nyuam ces peb yeej xwb, peb txhob ntshai lawm, peb cia li ua lub neej lawv le nwg txuj lug qha hab tug Ntsuj Plig coj es txhob qaug rua ib yaam dab tsi le. Peb ncu ntsoov le ntawd ces peb txhaj tsis ntshai ntshai, peb txhaj tsis txhawj txhawj. Yog peb tsis ncu ntsoov le ntawd ces peb pheej txhawj hab pheej ntshai na yom, pheej txhawj hab pheej ntshai. Tab sis yog peb ua lub neej lawv le kws Yexus Khetos qha ntawm txuj lug nuav ces txhua yaam nyob rua huv peb qaab xib taws lawm xwb na yom. Peb twb pum has tas nyob ntawm Chiv Keeb tshooj 3 nqe 15 has tas Nkauj Ab cov xeeb ntxwv yuav lug tsoo nab lub taub hau na. Ces nws nuav Yexus Khetos twb lug tsoo nab taub hau tawg taag lawm. Cov nram nab ntawd yog dab tsi? Nab ntawd yog Ntxwg Nyoog, yog dlaab Ntxwg Nyoog nyob peb qaab xib taws. Yexus twb kov yeej lawm ces peb kov yeej lawm es kom peb txhob txhawj txhob ntshai hab txhob qaug rau ib yaam dab tsi. Peb cia li ua lub neej lawv li Yexus Khetos qha hab Yexus Khetos ntseeg lawv li Yexus Khetos tej lug xwb, rau qhov mej ntseeg Yexus Khetos, Yexus Khetos yog mej lub taub hau lawm, mej yog Yexus Khetos cov me nyuam lawm xwb. Rau qhov mej ca sab ntsoov rua Yexus Khetos, mej tsis ca sab rua ib puas tsav yaam hauv lub nplaj teb lawm, mej muab tag nrho ib puas tsav yaam ntawd twb muab ntsa rua saum ntoo khaub lig lawm, es ua lawv li Vaajtswv lub sab nyam lawm no yom. Ua Vaajtswv tsaug, peb kawm Vaajtswv txuj lug npaum li nuav xwb. Peb ua Vaajtswv tsaug, Haleluyas, kuv txiv Vaajtswv Yehauvas, tus tsim ntuj tsim teb, koj txuj lug zoo tag tag li kuv txiv, peb qhuas koj, peb hwm koj, peb hlub koj, peb ua koj tsaug kws koj tseem pub rau me nyuam peb muaj sij hawm tuaj muab txuj lug nuav kawm txhawb me nyuam lub zug hab txhawb peb txhua tug lub zug. Koj yog tug kov yeej ib puas tsav yaam lawm, es txhua yaam nyob rau koj qaab xib taws. Ces nyob rau peb qaab xib taws tuab si txhua yaam kws yog koj tsim, txhua yaam yog koj tub kov yeej lawm. Thaum peb tsis mloog lug peb mus ua txhum es peb txhaj poob rau dlaab xib teg, tab sis nwg nuav koj tub lug muab tej ntawd tsuj taag, tsoo taag rau saum ntoo khaub lig, dlaab ntxwg nyoog nyob huv koj qaab xib taws. Kuv txiv ua koj tsaug, ua koj tsaug, muab koj txuj lug no koj cov ntshaav lug lees lug ruaj khov kho, muab zwm rau peb lub sab lub ntsws, muab tsaws rau plhuav ntawm koj lub xib teg, tsis pub kom dlaab ntxwg nyoog yuav lug nyag lug txeeb tau ib lus li. Es peb ua koj tsaug, peb qhuas koj, peb hwm koj. Yaam kws tsis hum koj sab ces tshem moog, tab sis yaam hum koj sab thov kom koj tau koob meej hab koj saam koob hmoov rau peb hab me nyuam tus kheej kws nyeem hab cov kws noog, kom peb khaws tau, peb yuav txawj ua lub neej rau koj tau koob meej tau ntsej muag. Es kuv txiv, yog koj tsis tau rov lug, koj tseem pub sij hawm peb tseem yuav rov tuaj nyob ua ke kawm koj txuj lug ntxiv. Yog has tas koj lug nub nua pig kig koj ncu ntsoov peb txhua leej txhua tug cov kws ca sab rau koj hab ntseeg koj, peb ua koj tsaug. Peb tuav Cawmseej Tswv Yexus Khetos Vaaj Ntsuj Plig dlawb huv koj lub npe thov, Amees.